Sa headlines kan mga barata, classroom asin barangay hall sa Vinsons, Camarines Norte na apiktaran kang linog kasudma. Dagdag taripa sa minimum na konsumo sa tubig kang Metro Naga Water District, inaprobaranan huntang direktiba. Lalaking nalamos sa Banwanin Minalaba, Camarines Sur, nakuha sa Banwanin Kanaman. Sinasahutan na fixer sa Land Transportation Office sa Naga, inireklamo, arestado. Diyos marahay na hapon, ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Mga gapak sa lanob kan classroom sa Kalangkawan Sur Elementary School asing Ginakutan Elementary School asing barangay hall kan barangay Napilihan sa Benson, Camarines Norte ang iwinalat na danyos kan nangyaring linog kan suudman hapon. At mga retrato kan danyos ang ipinadaraman kan Camarines Norte PDRRMO sa Office of the Civil Defense Bicol. Sa ngunya nagpapadagos ang damage assessment sa Kapalongga asing Banwaan kan Labo sa probinsya kan Camarines Norte. Padagos pa sa mga bareta, bagong taripa sa minimum na konsumo sa tubig kang Metro Naga Water District inaprobara na kan Board of Directors. Kung noarin yan i-implementar, aramon ta sa report ni Melvin Machado. Inaprobara na kang Board of Directors kang Metro Naga Water District ang proposal na kadagdagan na 35 pesos sa minimum na konsumong 10 cubic meter. Kung dati 125 pesos ang binabayadan sa minimum na konsumo, ngunyan magiging 160 pesos na. Iniman si dating naaprobara na paglangkaw kang taon 2019. Susog ki Acting General Manager Jun Mongoso kaya man sa luhon. Kanasabing paglangkaw ang mga gastusan ngunyan kang MNWD. Base po sa approval kang board, si 125 na dating minimum per 10 cubic meter, magiging po siyang 160. Kung magigiramdaman ta po, ang 160 na yan, iyo yan sina-approve na kan 2019 pa. Pero piging naghiling ta kaya si financial trending, sa hiling ni po, kakayanon na i-finance si mga kalakawan in the next 5 years na siring sana kang 2019 na pre-approved rates ang gagamiton. Idinagdag pa ni Acting General Manager Mongoso na pinagtutugutan kang Local Water Utilities Administration ang paglangkaw kang taripa kada 5 taon sa konsumo kang tubig. Alagad, ang dagdag sa taripang ini ang daiman tulos-tulos may ipapasunod, huli ta may aagihan pang proseso sa Local Utilities Administration. Apera pa kang kawaran ng permanenteng pamayo kang luwa na iyo ang dapat mag-aprobar ka ini. Dahil ko po masasabi until now kasi po mayo pang ina-appoint na permanent na luwa administrator si President PBM. And may iniso po ang Office of the President Memorandum Circular number 3 na sinasabi na araw kaning mga bagay, dahil pwede mag-approve ang OICs or ang mga acting capacity na magpirma kang mga araw kaini. Kaya silas na pong pagkaulay sa luwa, maski sinda po, dahil hindi masabi kuno arin. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, itinauman na halimbawa ni Acting General Manager Mongoso ang binayadan sa konsumo sa kuryente kang taong 2022 na luminangkaw sa buot nin 400%. Ngunya na taong 2022. Nangangahulugan man subuot ini na ang gastusan kan mga nakalis na taon ang dai pareho sa presenteng sitwasyon. Tanta mong mas malinaw na komputasyon. Ang binabayadan pong kuryente kang 2009, siguring increase, namugtak po siya sa 3.6. Pag pinunta mo annual yan, si average po nag-abot ng 18 milyones. 18 million in 2009. Ngunyan na po na 2002, at the end of October pa sana, igwa na po kitang binayadan sa Kasureko ng 73 million. Buot sabihin, pag pininta mo from 18 to 73 million, 400% increase. Sa iba pang issue, ngunya na Disyembre matatapos ang pagiging Acting General Manager ni Mr. Jun Mongoso sa Metro Naga Water District. Alagad gusto kan mga direktor na palawigon pa siya sa pwesto. Ang detalles aramon ta sa report ni Melvin Machado.
Aram na ni Metro Naga Water District Acting General Manager Jun Mongoso ang ipinasa na board resolution na naghahaga na palawigon pa ang sa pagtiner sa nasabing opisina. Alagad, mas gusto subot niyang tawan doon muna sina pagkaurulian na 5 bulan lang siya sa MNWD para pakarahayon ang operasyon kaini. Alagad sabi ko, tangkong respeto mo na si first 5 months na pinag-urulayan. Ang sabi baga kaya kang inot, basta mag-positive lang, pwede na. Sa katakang October, baga nag-positive na kitang 4 million. Para man kay MNWD Board of Director Engineer Emeterio Aman, gigibuhon ninda ang gabos na paagi para kumbinseron si Acting General Manager Mongoso na ipadagos ang pagtiner sa MNWD. Nahiling mi man si Maray na performance ni Mr. Jun Mongoso and pinapakiulayan mi sa board na kung pwede mag-extend siya ng another year. And then kung sakali hanggang pwede siya na mapakaray hanggang mapakaray ta ang MNWD, ang padalagang kaiyan. So i-request ta giraray siya next year kay Mayor Nelson Ligacion na kung pwede ma-detail giraray siya duman sa MNWD for a secondment again. Ang pagpapalawig sa pagtiner sa MNWD ni Acting General Manager Jun Mongoso ang pwede pa mansubot pag-urulayan. Inisatahaw kang konsiderasyon na may bagong malawag sa hunta asin dapat mahiling subot niya ang mga prioridad kang bagong maturukaw na Board of Directors asin sa edang Chairman of the Board. Alagad, kung sa hiling ninda mas mapapamaray pa, pwedeng pag-urulayan giraray ta. Manog ta kaya po na by January 1, may 2 baguhan na board members. And customarily po, pag may baguhan, nagre-reorganize ang board. Mapili giraray siya ng bagong chairman, bagong vice chairman, bagong secretary. And maurulay man po sindakayan in terms of the priorities. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, Cash for Work program kan DSWD na bibinipisyaran ang mga PWD kan Calabanga, Camarines Sur. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Tangani nga magin maugmaman ang Pasko kana mga PWD sa banwaning Calabanga. Piga lunsar ang Cash for Work program kan DSWD. Katabang ang lokal na gobyerno kan Calabanga para sa dagdaga ng panggastos sa kanda mga iniingon niya na Pasko. Sigon kay Rogelio Lalongisip Jr., an MSWD officer ka na Calabanga, nasa 478 na PWD ang beneficiary ka ng programa asin daima na kinakaipuhan na magtrabaho ni na magabat asin sa mismong barangay sana, pwede nga magtrabaho ang mga ini sa log ka na 10 aldaw. Igwa po kita ning for fund transfer halip po sa DSWD Regional Office, yung Cash for Work for PWD. So ang Calabanga na grant, magkakaigwa ng grant ng 1,600,000 plus para sa mga PWD. So pagtatrabuhan ninda ng 10 days at 345 per day. So makaka-receive ng 3,450 kada PWD sa loob ng 10 aldaw. So yan po, mamabot yung maitaungon niya ng Disyembre para po maging maugmaman ng Christmas sa po yung mga tulong na PWD. Ang nasabing programa, igwa rin nakatagama nga pondo na 1.6 million pesos na pigbaba kan DSWD para sa PWD kan Calabanga, asin makakareceive man ni nasa 3,450 pesos sa laog kan 10 Dias. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, nangapodan si Mr. Alin Riundanga kan City Event Promotion and Protocols Information Office sa may mga babayadan sa real property tax sa siyudad ng Naga na aprobitsara na ang discount na itatao sa mga mabayad ngunya na bulan ng Disyembre. 20% subuot ang itataong diskwento sa mabayad hasta Disyembre 31 ngunya na taon. Kami po yaon lang sa pagpagirumdum giraray sa tuya pong mga kapwa sudadano, urog na po si may mga pagrurugaring ning lote, may mga propiedad na sa tuya pong i-avail itong 20% discount sa pagbayad po kan real property tax. Mientras tanto, amay man na inabisuhan ni Mr. Alin Riundanga Cansepio ang gabos na may negosyo sa siyudad ng Naga na ma-renew kan sa indang business permit na mapuon sa Enero 3. Sa sunod na taon, ang Business One-Stop Shop na gigibon man sa Naga City People's Hall, Mangiraray.
Kaya ang business one-stop shop po mapaunaman ning Enero 3. Digdi man po giraray sa may City Hall. Tangarig pong makater niya to. Si gabus na mga ma-renew ning business permits, gabus na mga ahensya ng gobyerno na enkargado sa pag-renew ng business permits, yaon po sa sarong lugar, teripon yan. Tangarig pong kumbinyente sa gabus pong mga nagbabayad ning buwis, nag-renew ning business permits. Pati po Bureau of Fire Protection yaon dyan, pati po ang DTI yaon dyan. Pigi-imbitaran taman po ang SSS na magpasiring man sa satuyang lugar. Pati po ang mga barangay treasurer, ang mga barangay, di ginaman po yan sa City Hall, matauning mga barangay clearances. Tangarig pong gabus, one-stop shop talaga. Kung mapasiring ka sa barangay, makuha kang barangay clearance, mapasiring kang City Hall. Digdi po, puon sa pagkuha ng clearance sagkod sa mayor's permit. Yaon na po yung gabos sa People's Hall. Puon Enero 3 sagkod Enero 20. Sa pagbabalikan news break, lalaking taga Minalaba, Camarines Sur, nako ang lamos sa banwaanin Kanakman, Camarines Sur, Kansudma. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuwalta kang GNN TV. Puri itnaga news break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip flight vest over your head. Take the tape around your waist. Padagos pa sa mga bareta, pinanginutan ni Acting Mayor Francis Belen kan Pili Camarines Sur kaibahan si Governor Luigi Villapuerte ang pagtaon ng financial assistance sa 1,883 na paraoma sa Pili Camarines Sur. Pinasalamatan man kan alkalde ang Department of Agriculture sa tabang na itinao sa sektor kan paraoma para may pandagdag panggasto sa indang pag-uma. Sa Satuyang Police Report, sinasahutan na fixer sa opisina kang Land Transportation Office sa Naga, arestado sa entrapment operation kan CIDG Camarines Sur. Ang detalles aramon ta sa report ni Jerome Bree. Himas Reyes ngunyan ang sarong 37 anyos na lalaki na nagpabistong fixer kan Land Transportation Office sa Naga. Matapos ang nangyaring entrapment operation kan CIDG sa Camarines Sur sa barangay Sabaga, Ciudad de Naga, asin ng biktima ni na kliyente sa pagikan na pagpromesa kani sa pagproseso sa renewal kan driver's license.
Sigon kay Police Lieutenant Colonel Raymond Nicolas and Provincial Chief kan sa ADG Camarines Sur, ang suspect na si JR Hernandez nagpromesa sa biktima nga si Lisel Ojamar na may proseso ang papeles sa renewal kan driver's license kan sa iyang kaparyentes na yaon sa ibang nasyon sa kantidad na 8,000 pesos. Alagad perang aldaw na nakakaagi ka na din na makontak ang suspect. Kaya ka na nagdemand pa inin kantidad 5,000 pesos dumana ikinasaan operasyon. Paalis na siya para tawagan yung kanyang bayaw na hindi pwede. Hindi pwede yung gusto nila na mangyari na non-appearance. Then nung palabas na siya, merong isang lalaki na lumapit sa kanya na nagsabi na pwede niyang gawa ng paraan ang ng non-appearance, ang renewal ng lisensya, basta magbibigay siya ng certain amount, which is 8,000 pesos. Ito po yung na-entrap natin na suspect na nagngangalang JR Hernandez or Pong, alias Pong Hernandez. Ayun po, after na nagbigay siya ng 8,000, ang hiningan siya ng mga requirements, pertinent documents like passport, yung expired license nung magpapa-renew, and 2x2 picture together with 8,000. That was December 2. Yan ang usapan nila. Ang sabi nung lalaki itong si JR Hernandez ay December 5 ay makukuha niya na yung kanyang lisensya, yung pinapa-renew. Then after that, noong December 5, hindi na siya sumasagot. Nagsayo man naman ang suspect na magtaw pa nin statement matapos ang insidente. Alagad pigsabi kani na dahil man subot siya konektado sa LTO Naga. May connection ba tayo, sir, sa LTO Naga? Wala, sir. Nangapudan na sanaan si IDG Camarines Sur sa iba pang biktima kan suspect na tulos na makipag-koordinar sa sendang opisina tangani nga makapagsangat man nin dagdag na kaso. Sa atin pong mga kababayan, lalo na po dito sa Naga and within Camarines Sur, nakatanggap po kami ng information na marami pong nabiktima, which is hindi po nakarating dito sa opisina ng pila ng CIDG para makapagreklamo or sa ibang law enforcement agency. So inihikayat po natin yung mga nabiktima nung ditong taon na to na dumulog dito sa himpilan ng CIDG para po makapag-sampa tayo ng kaukulang reklamo laban sa kanya. Ang suspect maatubango niyan sa kasong swindling matapos ang insidente na presenting na sa kustudiyan niyan kan CIDG Camarines Sur. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Briz, Newsbreak. Mientras tanto, kabali man sa tututukan kang CIDG Camarines Sur, iyo ang kampanya kontra sa may mga illegal na badil. Oras na may makaabot subuot na report as reklamo sa sainda dapit sa illegal na badil, ini sa inda man tulos na aaksyonan. Ang talagang isang natin, yung mga special laws dito sa probinsya, kagaya ng mga violation of 10591, which is yung illegal possession of firearm and others sa ating kalikasan. And yan po, pagtugis sa ating mga most wanted person. Sa iba pang bareta, lalaking taga Minalaba, Camarines Sur, natulong aldaw ng pinagahanap na ko ang lamos sa salog na sakop kan Kanaman, Camarines Sur. Aramon tayong kompletong detalye sa report ni Jerome Briz. Makalis ang tulong aldaw na search and retrieval operation kan mga otoridad sa lawas kan sarong lalaki na nalamo sa salog kan Minalabak. Nadukaya na ini sa salog na sakupan kan San Francisco sa Banuanin Kanaman pasado alas 4 nin hapon kaasudma. Kinumpirmar man ini kan MDR Remo Minalabak na ini ang lawas ni Gilbert Santokya matapos na mahiling ini kan mga residente sa lugar. Haros 5 banwaan ang inigihan kan biktima pon sa Banuan kan Minalabak. Marurumduman na nagbaliw sa salog ang biktima na nasa impluensya nin arak hasta sa makabot sa hararom na porsyon kan tubig na rason kan sa iyang pagkalamos. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Briz, Newsbreak. Padago sa mga bareta, sarong raot nin panahon ang binabantayan ngunya na pwedeng magpauran sa Kabikolan sa aldaw na Biyernes hasta aldaw na Sabado.
Susog kimay paduwakan Typhoon 2000, posibleng sa aldaw na Biyernes, pwedeng maging bagyo ini asin mag-agi sa parte kan Kabikolan. Maging ganap na bagyo na po ito. At base po sa mga computer models, pareho po yung European at American model ay nagpapakita na dadaan po siya either po sa coastal waters po ng Bicol region o sa mainland Bicol. So yan po ang pinapakita ng mga computer models. At bibigay natin ang pinaka-latest model forecast ng European at American since sila yung pinaka-reliable ones. Halos yung ibang models magkapareho naman po ang track. Dito muna tayo sa ating GraphSat. So nandito lang po si 92W, nagsimulang mag-organize. Malapit po sa Palau. At meron pong kasamang nakakabit na shear line. Ito po ang magpapaulan po sa Kabikulan at Eastern Visayas simula bukas po ng tanghali o hapon. And then, tuloy-tuloy na po yan. Kasi pagdating ng Sabado, ang rain bands nitong si 92W ay bibilis at mga ka-afekto na po dito sa atin. Dito naman po sa may Cagayan Valley, meron pong nakausli na shear line. Ito pong shear line na ito ay kasama po sa pinaka-southernmost part ng Amihan at magbibigay po dito ng medyo malakas din po ng mga ulan at ang threat ng flooding at landslide. Mga tugang 17 aldaw na sana, Pasko na. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunyan aldaw. Day malingaw na bisitahon ang Samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.